Hai, kali ini aku ingin mengajarkan bagaimana caranya melakukan batuk efektif untuk membantu mengeluarkan dahak yang sulit keluar. Jadi yang pertama, letakkan kedua tangan di atas dada dan di atas perut. Kemudian kita lakukan 3 set inhalasi dan ekhalasi 8 hitungan. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lakukan untuk set kedua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lakukan set yang terakhir 1, 2, 3, 4. Langsung batukkan. Jadi seperti itu ya teman-teman.